Биһи дьылбыт историята өрдөтөөҥү. Ол курдук Национальнай библиотекаҕа бу кинигэни харыстааһын үлэтэ 70 сылларга саҕаламмыт. Оччолорго бу переплетнай сыах быһыытынан үлэлээн баран сыыйа бу сыыйа отдел, отделга диэри үүммүт. Ол курдук 2001 сыллаахтан отдел буолан, онтон центр буолан, бу билигин биһиги бу Саха сирин кинигэни чөлүгэр түһэрэр уонна уһуннук харыйга бэлэмниир киин быһыытынан үүнэн сайдан таҕыстыбыт диэххэ сөп. Күн бүгүн биһиги кииммитигэр аҕыс үлэһиттээхпит. Ол иһигэр икки реставратор, икки переплетчик, биир превентивнай урутаан кинигэни көрүү, харайыы үлэлэрин тэрийэр специалист, специалист по превентивной консервации диэн ааттыыбыт. Ону таһынан бу туох уһуннук харайыыга бэлэмниир специалистэр үлэлииллэр. Биһиги кииммит сүрүн сыала-соруга диэн бу кинигэни чөлүгэр түһэрии буолар сөп. Ол аата сэдэх уонна бу история уонна культура өттүнэн норуокка сыаннай кинигэлэри чөлүгэр түһэрэбит. Ону таһынан хаһыаттары уонна бу эмиэ сыаналаах докуменнары уһуннук харайыыга бэлэмниибит. Билигин биһиги кииммит тэбэр сүрэҕэр реставрация оҕото докумуону чөлүгэр түһэрэр түһэрии сыаҕар киирэбит. Аанын арыйабыт уонна киирэбит. Манна биһиги реставратордарбыт олороллор. Уопуттаах реставратор элбэх сыл, сыл устата биһиэхэ бу докумуону чөлүгэр түһэриигэ Национальная библиотека үлэлээбит Мария Николаевна Старостина. Уонна эдэр реставратор быйыл быйыл биһиэхэ үлэҕэ киирбитэ Айина Алексеевна Кондакова. Биһиги реставратордарбыт быйыл Москваҕа Россия Судаарыстыбаннай библиотекатыгар тиийэн идэ таһымын үрдэтэр курстары ааһан кэлбиттэрэ. Кинилэр онно бу листовой ол аата докумуон илиистэрин кытта уонна докумуон хаҕын кытта үлэлииргэ, чөлүгэр түһэриигэ анал үөрэҕи ааһаннар бу үлэлэрин көдьүүстээхтик, таһаарыылаахтык саҕалаан, оттон саҕалаан да салҕаан иһэллэр. Старостина Мария Николаевнабын, ведущий библиотекарьбын Центра реставрации и консервации библиотечных фондов. Бу биһиги бала пока ручным классическим методом үлэлиибит. Туох встык оҥоробут, например, реставрацияны. Бу оҥоһулла турар, бу до, например. Онтон ону кытта эһэргэ биһи буоллаҕына туох доливка оҥоробут листа бумажной массой диэн. Бу буоллаҕына бу буоллаҕына доливаем бумажную массу. Кумааҕы маассатын кутабыт бу бу алдьаммыт сирдэр, суох буолбут сирдэр просто просто уонна пресстаан кэбиһэбит. Бу оннугу саҥа оҥорон эрэбит. Дьарыгыран эрэбит, например, маннык. Ассата, отон бу төһө ыларынан маны бэйэтэ ылар. Пресстыыбыт ону бу. Маннык гынабыт уонна пресстыыбыт диэн сразу оҥоһуллубат, өргөн ыллар. Манна кэлик результат. Пресстыыбыт, это пока кууралик, но көстөр. Вот, например. Это оливкаламмыт, кутуллубут кумааҕы кумааҕы туһунан массат. Вот, например. Куралик, конечно. Бу, бу. Бүтүн буолаалар кумааҕыбыт. Листовой реставрация. Билигин оҕоһооһуннара тигэбит. Манна буолла переплет саҕаланар уже батта. Ханна оҥорон испиппитий айына таһаарыам. Бу, например, бу кинигэ оҥоһулла турар. Айына көрдөр. Бу бүгүн оҥоро сылдьар бу кинигэ уже. Атын кинигэ только, конечно. Ити эмиэ оҥоһуллубут барыта. Просто бүтэн эрэр. Ити именно кинигэ переплета ол онно сытар. Доска этэ. Туоҕа тохтор эрим оннотор таарайна бу Оклад. Бу оригинал, аха. Бу оригинальный доската бу хайаабытый бу тытыйб э тохчунааттаннары эмэҕирбит аха. Аны буолла бу саҥа дубовай досканан улартан бериппит. Онно бу манна утрааталарын эмиэ кожа натуральный. Маннык олордуохпут. Олордуохпут. Маны барытын хапсаҥ буолар. Бу маны барытын саҥа бу туохтара туох кырыылара биллибэт гына үчүгэйдик оҥоруохпут, көстүбэт гына. Бу туоҕа корешога олордобут уонна бу замочектар. Онтон кэнники көстүө бу хайдах Фотография обычно оннук буолааччы. Бастакы листара оглавление игин суох этэ. Ото хайдах этэ оннук тигэбит тигэбит ничего хайаабаппыт. Тугу даҕаны Саҥаны хайаабыт, хайдах этэ оннук тигэн кэбиспит. Маннык бүтүө ыраах отой хас эрэ ыйынан бүтүөҕэ биллибэт. Так, бу биһи блендерга бумажную массу оҥоробут. Аан баскы бу бумагалары ылабыт реставрационный. Маннык на кусочки алдьатабыт. Весыга измеряйдыбыт. Онно уубутун эмиэ хас миллилитр нааданын эмиэ хайыыбыт көрөбүт. Уонна бу блендерга блендердыыбыт. Онно маннык бумажный масса болор. Уонна ол оннук доливайся. Аны тугунан да ложканан гынахха, аны пипетканан эмиэтин хайдах атыырын. Ложканан, пипетка. Цвет точно должен совпасть, да? Желательно. Аны нар оннук буолбат, конечно, кыра иһигэр тугу Аны ханньарыйдуу да акварель. Меня зовут Савина Марианна Григорьевна. По образованию я лаборант-микробиолог. И в библиотеке я работаю как библиотекарь первой категории. В центре консервации и реставрации открылась наша лаборатория до реставрационных исследований. То есть при получении книг на реставрацию мы проводим дополнительные исследования на наличие плесневых грибов. То есть мы проводим исследования. Сначала мы проводим экспертизу книг под микроскопом. Если обнаруживается предварительно, мы говорим то, что это плесень, мы начинаем делать анализы. Производится механическая очистка и посев в чашках Петри в питательной среде данной плесени. И идет высадка, которая происходит в течение 7 дней, около 7 дней. И мы смотрим проращивание, растет там или не растет. Потом мы наблюдаем количество и принимаем соответствующие меры по очистке. Если плесень, допустим, не растет, это значит то, что плесень, как простым языком говоря, мертвая. Это значит то, что мы можем просто произвести механическую очистку без дополнительной обработки. Если же плесень растет и растет в больших количествах, мы, соответственно, принимаем меры и идет обработка специальными веществами. Также, поскольку я работаю в лаборатории, важным требованием в санитарно-гигиенических нормах является требование это ношение масок, перчаток и лабораторного халата. Биһиги проект чэрчитинэн бу саҥа кинигэни ыраастыыр аппарат ылгыбыт Дипульвер диэн аттаах омук оҥоһуута. Бу аппарат туохха нааданы диэтэххинэ биһиэхэ фондатта фондаҕа фондаҕа туран кинигэ быылыйар, киртийэр, быыл түһэр, таһыгар хөп. Ону угана илиинэн ыраастыыр сүрдээх элбэх бириэмэни ылар. Инньэ гынан бу аппарат биһиэхэ биһиги үлэбитигэр сүрдээҕин көмөлөһүөхтээх. Бу аппарат характеристикатын эттэххинэ чааска хүлбэ кинигэни ыраастыахха сөп. Чааска хиббе кинигэни, ыйга 200 кинигэни, 200 кинигэни, Дьэ, түрдүн тыһынча, биэһин тыһынча кинигэни ыраастыахха сөп бу аппарат көмөтүнэ. Бу манна батар кинигэ формата төһө баҕаран буолуон сөп. Сүрүнэ бу, бу манна бу хайаҕаска батыахтаах. Манна киирбитин кэннэ, бу аппарат иһэр киирбитин кэннэ бу кинигэни бу араас щеткалар ыраастаан киирэн бараллар. Щетка ыраастаан киирэн бараллар, таһыттан, ойоҕоһуттан ыраастыыллар. Ыраастаан, кинигэ ыраастанан баран, ол нөҥүө өттүнэн тахсан кэлэр. Эп, ол тахсыбытын кэннэ кинигэни өссө ылабыт. Холобур, кини аннын кыайан ыраастаабат, инньэ гынан бу эргитэн бараммыт төттөрү угабыт. Өнү иккистээн ыытабыт. Бу аппарат Сатхасов диэммин Национальная библиотека реставрационнай центрын главный библиотекарынан үлэлиибин. Быйыл бу саҥа центр аһыллан элбэх оборудование кэлэн үлэбитигэр Россияҕа миэстэ көстүбүт. Бу мантан хаҥалаатахха холобур ити курдуллар аппарат кэлэн турар биһиэхэ урут итинник олох уох этэ. Үлэлиир хаһыаттарбытын бирээмэ билиевой бревка ыйаан курдар этибит. Билигин бу маннык үчүгэй баай оборудование кэлэн көрөҕүт ити фильтровальнай кумааҕы оҥоһуллубут бэлэмнэммит ремоннаммыт хаһыаттар курдук складывайданан курдуллаллар. Итинник куураллар ремоннанан бараннар. Ити биһиги үлэбитигэр биир саҥа көстүү буолар. Урукку өттүгэр уох этэ. Онно маннык переплетный остуоллар кэллилэр. Анабыл остуоллар, оборудованиебыт инструменнары барытын тураллар. Пресстэр, маннык тумбочкалар специальный чурбаҥ Так, бу маннык пресс, электро, электрическэй пресс салгын көмөтүнэн баттыыр, үлэлиир. Үчүгэй улахан күүстээх аппарат кэлэн үлэлиэхтээх. Маннык улахан демонстрационный остуол. Оннотон биһиги саамай киэн туттарбыт фазовай консервацияҕа үчүгэй аппаратуралар кэллилэр, ону көрүөхпүт. Оннук фазовай консервация диэн отон дөкүмүөнү ремоннаан оҥорон реставрациялаан баран уһун харайыыга туттарарга биһиги специальнай коробкаҕа бескислотнай коробкаҕа угабыт. Урукку өттүгэр биһи ону барытын илиибитинэн оҥорор этибит. Оо маннык бескислотнай рулоннай картону ылан көннөрөн уһун кэмҥэ баттатан бараммыт маннык паапкалары илиибитинэн оҥороммут манна докумуоннары угар этибит. Билигин биһиэхэҕэ маннык омук аппаратурата улахан сыаналаах аппаратура кэллэ, плоттар диэн ааттанар. Бу именно фазовай консервация коробкаларын, бу маннык коробкалары оҥорор быһар манна иһи көрөҕүт араас быһыылаах папкалары кини бу маннык резак көмөтүнэн специальный лазер батах туһунан резак просто механический резак кини маны сүүрэ компьютер программатынан оҥоһуллар компьютер программа оҥоһуллар ол программанан бу резак бегунок сүүрэн маннык туохтары быһыталыыр быһыылаах маннык быһыылаах папкалары быһыталыыр сөп бу уола бескислотный картон диэн ааттанар маннык сытар улахан маннык картоннар листовой картон маннык улахан картон бу биир картоҥҥа холобур хас даҕаны папканы маннык программалаан компьютертан кэллэрэн маннык быстарыха аны билигин холобур көрүөхпүт Маннык быспытын бурдук таһаарабыт. Маннык быһыллан таххар. Уонна кинигэ бурдук гынаммыт хомуйаммыт холобур кинигэ ровно кинигэ размерынан оҥоһуллар. Уонна кинигэ маннык гынан бурдук уһун харайыыга фондаҕа туттарыллар. Уонна бескислотный картон. Бу бескислотный картон салгын дьайыытыгар бэриммэт, кини кинигэни уһун бириэмэҕэ харыстыыр. Салгын кислород дьайыытын бэриммэт холобур. Уонна гынан баран кини уһун бириэмэҕэ харыллыгаатар. Араас туохтары оҥоруохпутун сөп. Быһыылаах, улахан, кыра, чараас, халыҥ кинигэлэри хайдах баҕарар форматынан ити көрүгү кутугиитин быһыллан. Маннык оҥоһуллуон сөп. Бу биһиэхэҕэ Самый главный, самый биһиэхэ наадалаах уонна бу бастакы биһи Саха сирин историятыгар, Саха сирин библиотекатын историятыгар бастакы аппарат буолар. Онон киниттэн биһи наһаа элбэҕи кэтэһэбит, күүтэбит уонна үлэлиэхпит диэн эрэнэбит. Итини таһынан биһиэхэ бу инкапсулятор диэн кэллэ. Бу эмиэ туспа бэйэтэ докумены харайарга аналлаах Илья Егорович Кэсиа. Бу биһиги инкапсулятор диэн аппараты көрөбүт. Станок тидиэххэ сөп. Инкапсулятор диэн алата бу докумуону пленка быыһыгар пленкаҕа угааһын диэн акылыы тылбаастыахха сөп, акылыы түнчүөххэ сөп. Бу аппарат буолан маннык үлэлиир. Холобур бу аппараты холбоон көрдөрүөхпүтүн сөп. Бу аппарат үлэтэ арыый судургу соҕус. Окко холбуубут. Окко холбоомураммыт сеть холбуубут. Библиотекаҕа үрдээх элбэх листовой докумуоннар харалла саталлар. Ол листовой докумуоннар кэм кэрдии астаан аайы эргэрэн бу кумааҕылара кумаата эргэрэн уопсанан дьоннон бытарыйан үнтүрүйэн киирэн бараллар, саһараллар даҕаны. Онно харайыытыгар даҕаны эмиэ уустуктардаах. Инньэ гынан бу холобур диискэ баар докумуон, биир лиис докумуон бу пленкаҕа киирдэҕинэ кини үйэтэ уһаан биэрэр. Онуоха бу анал пленка баар. Анал пленканы ылабыт. Докумуон кээмэйигэр сөп түбэһиннэр гына быһабыт, уурабыт. Онно үрдүнэн эмиэ эмиэ оннук кээмэйдээх пленканы сабыгыран бараммыт билигин инкапсуляция оҥоруохтаахпыт. Ол аата биһиги кинини харайыыга бэлэмниибит. Уһун кэмнээх харайыыга бэлэмниибит. Уурабыт, бегуногун хайыыбыт, турарабыт. Онно бу анал линейка, кини магниттаах, магниттаах линейканан баттатан кэбиһэбит. Бу баттаттахпытына бу холобур бу пленкалаах докумуон хамсаабат бу бегунок барарын кэмигэр сөп. Аны бу хас да режимнээх үһүс режимигэр, иккис режимигэр туруорабыт. Ол аата кини автоматически бэйэтэ оҥорор. Онно бу холбуут. Кнопканы баттааппыккыттан бу бегунога сүүрэр. Бегунога сүүрэн ол аата бу пленканы кини бэйэ-бэйэтигэр силимнээн кэбиһэр. Бу биир өттүн бу биир өттүн силимнээтибит сыһынна. Аны иккис өттүн эмиэ итинник силимниибит. Маннык уурабыт. Бу икки өттүн силимнэнэн хаалла дии. Онно бу үһүс өттүн силимниибит. Түөрт өттүн силимнээбэппит. Түөрт өттүн силимнээтэхпинэ бу докумуону хостуурга уже уустуктардаах буолар. Онно уустуктардаах буолар. Ол иһин биир өттүн аһаҕас хаалларабыт. Холобур, киһи илиитэ батан хостуур, хостуурун курдук гына. Онон кини уратылаах ламинированиеттан, ламинированиеттан уратылаах технологията арыйатын. Холобур, маннык гынабыт. Гынабыт уонна баттыыбыт. Сэрэнэн, сэрэнэн бу анал реставрационнай переплетчиктар кыптыйдарынан кырыйабыт. Сып-сытыы бу кыптый. Маннык бу кырыйа мараммыт. Маннык кырыйабыт. Аны бу маннык буолан таҕыста. Бу маннык докумуону хайда баҕаран илдьэн туохха ууран харайыахха сөп. Үрдээх уһуннук сытар. Туохтан бу тас дьайыыттан алдьаммат, батарыйбат, үйэтэ уһуур бу маннык буолан тахсар кини. Аны ыксал буолааны бу маннык ылан хостоон таһааран эмиэ саҥаттан оҥоруохха сөп, эбэтэр бу туох эрэ реставрациялыахха да сөп, чөлүгэр түһэриэххэ сөп, оҥоруохха сөп. Онно маннык үчүгэй баайдык манна сааһыланан сытарыгар сытарыгар сүрдээх үчүгэй буолан буолар. Маннык докумуон уопсайынан сөптөөх харайыыга ГОСка эппиэттиир хайыыга докумуон уонунан, сүүһүнэн сыллар устата сытыан сөп. Бу маннык буолуон бара. ГОСка эппиэттиир усулуобуйаҕа сыттаҕына. Уон бу күнтэн эмиэ хайыырбатта. Бу кинигэ урукку бириэмэҕэ туохтааны маннык консервацияламакка ыһыппыт кинигэ холобур бу сүүс сыллааҕы кинигэ. Билигин кини манна ыһыттаҕына өссө сүүс сыл сытан сөп. Кини без без воздействия кислорода уонна лучевой күн уотуттан иҥин тохтоммот буолуо. 100, 105, 200 сыл ытар. Мин ол тугу көрдөрөммүт переплет газет. Иһи холобур бу хүббал таһыллаах хаһыата көрөбүт. Сүббал таһыллаах хаһыат. Сөп. Бу переплета, конечно, хүббал таһыллаах оҥоһуллубата ула кэнники оҥоһуллубута ол гынан баран көрүҥ бу быйыл 100 сыла 102 сыла, 98 сыла буолла дии. 98 сыла, ону маннык состояниелаах. 98 сыл устата бу хаһыат маннык состояниелаах. Көрүҥ. Сөп? Маннык состояниелаах. Ону биһи билигин бу манна барытын расшивайдыбыт, ыһабыт, сууйабыт, ремоннубут, реставрациялыыбыт, барытын көннөрөбүт, барытын ситэрэбит, суох туохтарын уонна переплет оҥоробут. Сөп? Ол хайдах буоларый? Аманнык переплет оҥорон таһаарабыт. Холобур, бу большевистскай тирээччи түндүн биир сыллаах. Бу эмиэ хаманнык состояниелаах этэ. Быһыталлар холобур бу состояниеларын көрүн. Бу маннык переплет оҥорон таһаарабыт. Бу переплеты биһиги маннык полкаҕа эрэ ууран кэбиспэппит. Бу переплету читатель ылан ааҕар күн аайы. Ап туһанар, арыйар, копируйдуур, кимиэхэ эрэ кэпсиир, кимиэхэ эрэ көрдөрөр. Ону үрдүнэн бу хаһыат өскөтүн 100 сыл сыппыт былаана бу билигин өссө 200 сыл сытыа. Өссө 200 сыл туһалыа. Ол чуоккай. Тоҕо диэтэххэ кини Аманнык лидерин престиж диэн ааттаах үрдээх бөҕө материалтан оҥоһулунна. Бу переплет обложката картона буоллаҕына бескислотнай 2 миллиметрдаах халыҥ картонтан оҥоһулунна. Клея буоллаҕына мучной клей вообще ханнык да туохха воздействие бириммэт үчүгэй клейини былыргы курдук костная маннык клей буолбатах именно специальный переплетный клейинэн оҥоһулунна. Онон кини бу Переплет өскөтүн читатель ылан соруйан хампырытах хайыта тыыппатаҕына 200 сыл явно мин гарантируйдубун ону. Өскөтүн хаһыат ханнык да грибковай туохха бэриммэтэх охсуллубатах буоллаҕына кини бурустуу уунан суйабыт. Туох да атын туох туга суох, буккааһыга суох. Онтон өскөтүн кини грибоктаммыт буоллаҕына, сытыйбыт буоллаҕына Оннук маннык образование үөскээбит буолла. Кини метатин булкаастаах остуорунан дезинфекция оҥоһуллар. Сөп? Уонна нейтрализация диэн ыытыллар. Ол а? Ага, дистиллированный, просто ыраас дистиллированный ууну оҥоһуллар. Сөп? Оннук нейтрализация ыытыллар, уһуннук курдуллар, өссө ыраастаныллар сухое выспыливание, влажное выспыливание көрүҥнэрин ааһар. Ол кэнниттэн кини курдуллар күүскэ, хайаан да сушилканы барыахтаах, итинник аппараакка. Ол кэнниттэн кини өскөтүн бескислотнай картонунан маннык переплеттаннаҕына эбэтэр инник коробкаҕа булуннаҕына олох уһун үйэлэнэр. Мин специалист превентивной консервации Бускарова Людмила Яковлевна диэммин. Бу маннык хаһыаттары биһиги эремиэнниибит. Бу холобура Красная звезда диэн биэһинэтти сыллаах Ньурба оройуонун хаһыата ыһытар. Ону биһи бастаан эремиэнниирбитигэр буоллаҕына нейтрализациялыыбыт. Ол аата биһиги маннык ыһаммыт ол онно ыһытар хаһыаттар бааллар дии илитэбит уонна бу маннык бужы ыраастаммыт хаһыат маннык маарыланан аргыый аай хэрэнэн дистиллированный уоһа аргыый аай маннык сотон ыраастыыбыт Уонна бу суруктаах хира хайдыбыт буола холобура бу хайдыбыт буоллаана японскай бумага диэн ылабыт бу маннык чараас кумаахы кинини наһаа нежно уонна чараас маны аргыай иһэринэн хайытан баран бу манна оруобуна бу манна алдьаммыт сиригэр ууран баран клейдыыбыт ол клей бу кисточкаларынан клейбитин аргыай маннык клейбитин ылан баран маннык хотон бараммыт иһэринэн ууран клейдиибит уонна Бу холобура бу дьөллүбүт сирдэрин микалентнай бумага диэн баар биһиэхэ. Бу сылдьар холобур кини арыы халыҥ, арыы туох японскайтан атын. Ол кумаахыбытын эмиэ бу маннык холобура бу бу дьэккинэн хайдык буолла маннык клейинэн аргайда хотон бараммыт сыһыарабыт маннык уонна маннык фиксациялаан биэрэбит кытаатыннаран ол кэнниттэн хаһыаппытын пресс пресс анныга уруурабыт кини көнөрүн курдук. Мин хаһыаттар быһыталлар, кинилэр полностью уһууллаан, пресстанан уонна бу хайдыбыт сирдэр барта оҥоһуллан бараннар, бу манна ыһыталлар. Онтон кинилэр переплетка бараллар. Петр Николаевич переплет оҥорор маннык хаһыаттарга. Бу Кыһыл сулус диэн 1960 сыллаах эмиэ Ньурба оройуонун хаһыата кэлэ сылдьар. Травальная бумага диэн сиигин оборон ылар. Кинини хайдах да уларыппат уонна харыстабыллаах оборон Дороблорон. Людмила Николаевна диэммин. Бу библиотекаҕа, бу центрга специалист по массовой консервации диэнэн үлэлии сылдьабын сөп. Ол аата биһиэхэ биһиги отделбытыгар наһаа элбэх кинигэ, сурунаал тиийэн кэлэр. Бу маннык алдьаммыттар. Аныгы кинигэлэр бука барыта килиэйгэ турар буолаллар. Ол иһин лиистэрэ, тастара, сымнаҕас тастара бу курдук ыһыллан хаалаллар сөп. Тиийэн кэлэллэр. Хаастаах кинигэлэр бу курдук эмиэ чап-чараас кинигэлэр тастара туллан, илдьирийэн, чап-чараас кумаалаах буоланнар илдьирийэн дии. Бу урукку оҥоһуллубут кинигэлэр эмиэ хаттаан оҥорго ыыталлар. Бу былыр эмиэ 29 сыллааҕы кинигэ Ксенофонтов кинигэтэ үнтүрүйэн, иккистээн эмиэ барахсан иккис олоҕун олороору, үһүс олоҕун олороору тиийэн кэлбитин эмиэ биһиги оҥороору сылдьабыт. Биһиги оҥордохпутуна кинигэлэрбит холоро хотугу сулуспут аҕалан биир сыллаабыт бу курдук кини иккис олохтонон ааҕааччыларын үөрдэр. Сөп. Кинигэлэрбит эмиэ бу курдук эмиэ иккистээн кинилэр тыыналаннар олохторун салгыыллар диэммит биһиги бу маннык көрдөрөбүт сөп. Бу аныгы сурунааллар оттон барахсаттар наар килиигэ турар буоланнар хас биирдии илиинэн ыһыллан хаалар буоллахтара дии. Ол иһин оҕону биһиги хаттаан, маннык чөлүгэр түһэрэммит, кинилэри бу саҥардан оҥорон биэрэбит тупсара. Биһиги бу күннэргэ ресцентр аһыллыаҕыттан Москва куоракка бараммыт бука бары центр үлэһиттэрэ үөрэнэн курстарга үөрэнэн кэллибит сөп. Бука бары хас биирдии бэйэбит үлэбит идэбит хайысхатынан тустаах үөрэҕи ыламмыт, үлэбит таһымын үрдэтиигэ, хайысхабыт үлэтэ тупсуутугар бу библиотекабыт биһигини анаан ыытан үгүс билиини ыллыбыт. Икки сыллаахха Российскай государственная библиотека анал программа оҥорон регионнарга докумуону реставрациялыыр уонна хранениеҕа киллэрэр үлэни тэрийиэххэ диэн куонкурус биллэрэн турар. Бу куонкуруска куонкурус үс сылы устата барбыта уонна былырыын түөрт уобаласка маннык региональный центрдар аһыллыбыттара. Рязань, ким этэй, Воронеж, Нижний Новгород курдук куораттарга аһыллыбыттара. Уонна быйылгы бу бүтүөт сыллааҕы конкурска Саха национальнай библиотеката докумуон оҥорон биһиги үлэлэрбитин бэрэбиэркэлээн, анализтаан улахан үлэ ыытыллан, проект оҥоһуллан барбыта. Ол проект түмүгүнэн кыайан биһиэхэҕэ бу маннык грант анааннар бу центр быйыл үлэҕэ киирдэ. Быйыл Россия үрдүнэн УСА түөрт сиргэ маннык аһыллыахтаах биһиги бастакытынан аһыллыбыт, аһылынныбыт. Бу Октябрь уон күнүгэр Россия государственной библиотекатын үлэһиттэрэ салайааччыга кэлэннэр бу манна презентация кыттан үөрэн-көтөн бардылар. Бу үлэ түмүгэр көрбүккэ курдук элбэх оборудование кэллэ. Биһиги культура министерствота уонна библиотека салалтата өйөөннөр бу библиотекаҕа былырыын ремонт, капитальный ремонт барбыт крылотун бу центрга анаан түөрт хос уосайа 120 130 квадраттаах помещениены биэрэн, ремоннаан, тупсаран, кырааскалаан, эбии үлэ ыытан бу центр билигин бэйэтин үлэтин саҕалаан эрэр. Саҕалаан эрэр диэн ааттыыбыт, тоҕо диэтэххэ даҕаны үөрэнии, өссө даҕаны кини үлэтин устунуукалааһын барыахтаах. Онон дьэ бу кэлэр ыйтан, онтон кэлэр сылтан бу улахан үлэлэр барыахтара. Биһи үлэбит тэнийиэхтээх, бүтүн Саха Республикатын библиотекаларын барытын көрүөхтээхпит. Кинилэртэн кэлэр кинилэргэ ытар эргэ докумуоннары, кинигэлэри, хаһыаттары кытта үлэлэһии эмиэ тэриллиэхтээх. Ол үрдээх элбэх ОСЭ республика үрдүнэн уон хас 12 миллионтан тахха библиотечный документ баара ааҕыллыбыта. Ол докумуоннартан чэ үс гыммыт биирэ хайаан даҕаны биһиги илиибитинэн киирэн тахсыахтаах. Чөлүгэр түһэриллэр, саҥардыллар, сууйуллар, тарааныллар. Ол үлэтэ үрдээх элбэх. Манна биһиги бу центр эрэ буолбакка улуустар библиотекаларыттан манна кэлэн үөрэниэхтээхтэр специалистар биһиэхэҕэ переплетнай дьыалаҕа мелкай ремонт дьыалатыгар уонна бэйэлэрин фондаларын эмиэ өрө тардынарга үлэлиэхтээхтэр. Онон үлэ кэҥээн иһэр, үлэ улаатан иһэр. Биһиги центрбыт өссө штат өттүнэн эбиллиэҕэ, өссө кэҥиэҕэ. Онон иннибитигэр элбэх үлэ.